Havha Mudzimu kha vha ri thuse ri vha fulufhele, ri lingedze u vha fha fulufhelo ḽoṱhe, ri zwi ḓivhe zwori a huna tshithu tshine Mudzimu a si tshi kone, ngauri Mudzimu ndi ene o ri sikaho. Haleluya. Elisa o ruma Geasi a ri, Geasi, ḓivhofhe khundu u dobe lubaḓa lwanga u tshimbile u swike u lu vhee kha tshifhaṱuwo tsha mutukana. Fhedzi ndaela ya Geasi yo vha hei, Geasi, hune wa ḓo tshimbila hone u songo resha muthu. Amen. Haleluya. U songo resha muthu kha nḓila yau yo ya mutukanani. Na musi vha u resha u songo vha fhindula. Why? Ri nga vha ri khou ḓivhudzisa uri why Elisa a tshi khou ri Geasi a songo amba na muthu. Na musi a tshi khou tou lumelisiwa Geasi a hwenye a fhire a sa ambi tshithu. Haleluya. A i ngo vha coincidence nene. A thi ri mufumakadzi o vhudzisiwa nga Geasi a ri ri hone. Zwa zwino Geasi u khou fhiwa ndaela ya uri a songo amba na muthu. Elisa ene muṋe Elisa a ethe na Mudzimu. Haleluya. A songo thoma a vhudza muṅwe muthu. Haleluya. A tshi kha ḓi tou vha na velu yoṱhe yo fhelelaho. Haleluya. Na Geasi kha hezwo tou ralo. Uri heinoni phodzo ya hononi ṅwana i shume. Gehasi, u songo amba na muthu. U songo amba na muthu nḓilani. Haleluya. Vhone vha ya fhumula. Ndi khou amba vho rumiwa. Vha ya fhumula vhone vho rumiwa. Hapfi kha vha takuwe zwino vha yange. Pfi ṅwana u khou lwala. Ngoho vha songo ya vha amba. Kha vha ntendele ndi vha kaidze. Tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vhathu kana vhaṅwe vhana vha khou lovha nga nṱhani ha vhone. Vhaṅwe vhathu vha khou lwala zwi songo tea tshiṅwe tshifhinga nga nṱhani ha u sa pfa ndaela ha vhone. Haleluya. Mudzimu vha vha songo khakha vha tshi vhudza Elisa mafhungo uri Geasi a tshimbile o fhumula. Vha vha khou zwi ḓivha zwa uri phodzo ya mutukana a i khou ṱoḓa Geasi o thoma a vula mulomo huṅwe fhethu. I khou ṱoḓa Geasi a tshi khou swika kha mutukana a tshe o tou ralo a sa thu vhudza na muthu na muthihi mafhungo. Haleluya. Kha vha ḓigudise u fhumula arali vho rumiwa. Kha vha vhe murumiwa wavhuḓi ane musi vhone vha tshi rumiwa a vha nga tshimbili vha tshi amba nḓilani. Vhone a vhone a thi ngo rumiwa afho ii hanefho ndi khou amba kho ee honouḽa no khou lwala ndi khou rumiwa hone vha khou zwi ambela mini? Haleluya. Vha khou zwi ambela mini? Ngauri vha fhiwa ndaela ya uri kha vha takuwe vha ṱuwe vha ye hangei vha sa ambi na muthu na muthihi nḓilani. Haleluya. Nṋe ndo vha ndi khou tama vheiwe A ri ḓigudise u vha vhathu vha no dzhia ndaela ra i tshimbidza yo tou ralo. U tshimbidza hashu ndaela yo tou ralo zwi ḓo thusa na gai na fhano tshivhidzoni tshashu. Arali vha bishopo na vhafunzi vha tshi khou ri kha ri bve nga ha roṱhe kha ri bve nga nṋe riṋe ri songo ri khou bva nga hafha vhone vha vha khou bva nga hafha vha khou tea uri ndaela i si shume. Haleluya. Amen. O swika Elisa ngei phanḓa o ranga phanḓa nga Gehazi. Hey. Vhone. A huna tshithu tshino khakhea vhutshiloni mani. Zwoṱhe zwi no khou itea kha vhone vhone Mudzimu o vha zwi Amen. Mudzimu o vha a tshi zwi ḓivha. Yeah. A si surprise kha Mudzimu. Hezwo ndi khou zwi ambiswa ngani vheiwe? Elisa u khou humela hanefhaḽa nḓuni yeneiḽa nthihi ye a fhaṱelwa nga mufumakadzi vhe ṅwana u gai ṅwana u yeneiḽa yo fhaṱelwaho Elisa nga mufumakadzi wa mupfumi. Mufumakadzi ṅwana o rufa a dzhia ṅwana a swika a muladza kha vhulalo ha Elisa. Arali a mafhungo vha tshi khou kona u tevhelela u bva mathomoni u swika magumoni a khou ṱumana na nnḓu uri i fhaṱiwe a i ngo vha coincidence. Haleluya. Khamusi wa ṅwana nḓuni ya miwa vha sa ḓo fhola.